Sappo, kali ini kita akan belajar bahasa Bugis buah-buahan. Pepaya, bahasa Bugisnya kaliki. Kelapa, bahasa Bugisnya kaluku. Timun suri, bahasa Bugisnya haddise. Semangka, bahasa Bugisnya mandike. Nenas, bahasa Bugisnya pandang. Apel, bahasa Bugisnya apel. Nangka, bahasa Bugisnya panasa. Jembolan, bahasa Bugisnya coppeng. Mangga, bahasa Bugisnya pao. Langsat, bahasa Bugisnya lesse. Pisang, bahasa Bugisnya utti atau loka. Salak, bahasa Bugisnya sala. Jeruk, bahasa Bugisnya lemo. Kecapi, bahasa Bugisnya settung. Kersen, bahasa Bugisnya garseng. Sirsak, bahasa Bugisnya sarikaja. Oke, Sappo, begitu saja dulu. Terima kasih.